Azul d ameqqran fell-awen, i d-wen-zzin am yal tikkelt. Ass-a, aql-aɣ deg yiwet n temdint i ḥemmlen medden s waṭas. Nusa-d yakan ar da, nuɣal-d imi nesɛa leḥbab dagi. Tamdint-agi, tzemrem ad tt-id-twalim, atta kan akka deffir, d tamdint n Boston. Diɣen, aql-aɣ akked Sufyan, d yiwen uqbayli, d anaẓur i d-nemlal dagi di Boston. Sufyan, azul fell-ak. Azul fell-ak a Zzin, anṣuf yes-k ar temdint n Boston. Azul, TQ5. Azul akk i Leqbayel anda ma llan, di yal tamnaḍt. Ad farṣeɣ kan tagnit ad d-iniɣ azul i yimeḥbas n ṛṛay. Yeɛni, bla ma nettu-ten. Ah, d awal icebḥen. S kra imeslayen, aniwa-t Sufyan? Sufyan a Zzin, d yiwen uqbayli, nekkini, d'origine cwiya d Adekkar, tɣiwant Udekkar, lɛerc Wasif Lḥemmam, taddart Yiɣil Gelmaten. Tawilaya n Bgayet. Voilà. Donc, acḥal ay mi tettiliḍ dagi deg Marikan? Tura, plus exactement, aql-in 3 ans et demi. Voilà. Aql-in nleḥḥu deg la quatrième année tura dagi di Boston. D axeddam ihi, Sufyan, dagi? Voilà, xeddmeɣ dagi, xeddmeɣ kan dɣa dagi kan, deffir-agi-nni. Quartier-agi. Quartier-agi kan. Dagi. Donc, teɣriḍ akkagi cwiṭ deg Voilà, j'ai fait une formation HVAC, donc xeddmeɣ s diplôme-inu yakan dagi. D acu-t akka ma yella le conseil d leḥqeḍ akka deg yilemẓiyen i d-yettasen deg tmurt, imi tura aṭas i irebbḥen et tout ça, avec ta petite expérience, ma nezmer ad d-nini akka? Oui, bien sûr, ayen i nezmer ad t-id-nefk nekkni, ufan ayen i d-nesɛedda nekkni d uguren, ur t-id-sɛeddayen ara wid i d-yettasen akkagi tura. Bon, le conseil ara sen-d-fkeɣ nekkini, zemreɣ kan lḥaǧa tamenzut akkit la plus importante, ad sen-id-iniɣ i wid i d-yettasen, surtout ama d lɛebd meẓẓiyen, ama d lɛebd meqqren, dagi llant aṭas les opportunités. Ad ruḥen ar l'école ad ɣren d'abord, ad xedmen une formation, bac ad tishil fell-asen tudert dagi di Marikan. Voilà, ur ttenḥifen ara akken i iɛeddan imenza, akken i ɣeflen imenza. Voilà. Makken ad d-ini d tasarut. Tasarut, voilà, tu peux dire, ma txedmeḍ, ma truḥeḍ ar l'école dagi, truḥeḍ ar l'école dagi, teɣriḍ cwiya, tesɛiḍ un diplôme, c'est, ini xas ini d tasarut la réussite, de faire un bon avenir. Tanemmirt. Diɣen, tura ma nuɣal-d akkagi ar wayen i ɣ-d-iwwin, akken i d-nenna Sufyan d anaẓur, donc, i Sufyan d lfenn akk, amek i d-tella Sufyan akked lfenn? Bon, voilà, tzemreḍ ad d-tiniḍ, c'est une longue histoire. Bon, di temẓi-inu, akka i ḥemmleɣ ccna, ḥemmleɣ lfenn, ḥemmleɣ la chanson. J'ai commencé à l'âge de 12 ans, 13 ans, akken leɛbeɣ akka cṭaḥ tagiṭart, sya ad ḥfiḍeɣ. J'ai pas fait de formation musicale, akka dans une école neɣ kra, mais lemdeɣ kan akka weḥd-i, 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 s lgiṭart akka deg uxxam, cwiṭ, cwiṭ, voilà, j'ai commencé à se déchiffrer akka cwiya la chanson, chanson kabyle, bien sûr. Deg sinna, voilà, ttaliɣ akka sur scène, dans des occasions culturelles. Di tmurt. Di tmurt, voilà, di tmurt. Après, cwiya, cwiya, wwiɣ-d iman-iw akka cwiya, avec les encouragements i xedmen akk lǧiran-iw, imeddukal-iw, leḥbab-iw, même ma famille aussi. Voilà, ttaliɣ akka sur scène. Des fois, j'anime des fêtes, de soirées, de mariage, akka et tout. Aql-aɣ nettkemmil cwiya, cwiya. Très bien. I dagi deg Marikan, taliḍ txeddmeḍ akka diɣen dagi timeɣriwin, txeddmeḍ, ma tili akkagi lḥaǧa, tettiliḍ présent. Oui, à chaque fois, ad d-siwlen akkagi, ad d-gren tiɣri sur un projet musical, neɣ akkagi d Nnayer, neɣ d tameɣra ad d-yilin, soit i teqbaylit, soit, nettarra-d tiɣri, voilà, xeddmeɣ deg-sen, je travaille avec des chanteurs, akkagi d-yettasen deg tmurt, wid i yellan dagi yakan, nxeddem akkagi des activités culturelles, musicales. Très bien, d ayen yelhan s waṭas. I tura, ma nezmer ad d-nini, d acu-t akkagi les inspirations, ma nuɣal-d s wawal, c'est-à-dire wid i k-iǧǧan tkecmeḍ deg la musique-agi, deg le répertoire kabyle-agi, ma tesɛiḍ des influences, akken i s-qqaren akken. Akka ad citiḍ deux, trois chanteurs qui t'influencent. Oui, bien sûr, il y a beaucoup de chanteurs qui m'ont impressionné, en fait. Mais lliɣ meẓẓiyeɣ, lliɣ ttḥessiseɣ Meɛtub, Ayt Mengellat, d'ailleurs, s tuɣac-nsen akk i nelmed, i lemdeɣ. Après, voilà, llan les chanteurs nniḍen, comme Lani Rabaḥ, par exemple, c'est le chanteur n temẓi. D'ailleurs, dernièrement, yusa-d ar Boston. Eh ben oui, nexdem Yennayer dagi, Yennayer dagi di Boston. 2020, waqila. 2020. Donc, nexdem Yennayer dagi, yusa-d, voilà, ad ixdem une tournée dagi, une petite tournée dagi, les États-Unis. Même je l'ai accompagné pendant la tournée-nni, deg l'orchestre, akkagi, leɛbeɣ-as tagiṭart. Eh ben, yusa-d ar dagi ar Boston, on a fait un très bon spectacle daɣen yid-s. Donc, l'année diɣen deg yiwen n les... Ah oui. Yecna tayri quand même. Bien sûr, quand même, ur ẓriɣ ara, ahat yella win ur iḥuza ara l'année pendant temẓi-ines neɣ la jeunesse-ines, mais nekki il m'a marqué, c'est-à-dire, il m'a marqué deg temẓi-inu, ḥemmleɣ l'année, s tuɣac-nni n tayri, s tuɣac, voilà. I tura, ma nemmeslay-d akka, f ayen aɣ-d-iheggi Sufyan, neɣ f ayen i yettheggi deg lfen, d acu i tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ? D acu ara k-iniɣ a zzin, normalement, je prépare une vidéo, un clip vidéo, un single. Ad t-id-nessufeɣ akkagi deg ussan-agi ar zdat, inchallah. Ninek, neɣ s... Ninu, ninek. Ok. I ahat ad d-ilin les albums diɣen, nekkni ad nraju les albums. Pourquoi pas, oui, bien sûr, pourquoi pas. Xas aṭas ad nraju. Pourquoi pas, oui, bien sûr. Daɣen, voilà, j'ai l'idée ad xedmeɣ un album, et le clip-agi ad yili daxel l'album. Daxel l'album, eh ben, on espère bien. I wayen yeɛnan akkagi, timeɣriwin neɣ les galas neɣ... Llant tmeɣriwin dagi, oui. Donc, yennayer aseggas-agi, je pense, parce que l'année passée, twalaḍ, par rapport à la crise sanitaire-nni, on n'a pas fait de célébration n yennayer neɣ le 20 avril, neɣ akken i daɣen nxeddem. Mais aseggas-agi, normalement, le 15-agi-nni, ad ncélébrer yennayer daɣen. Ad yili. Ad tili dagi di Boston, neɣ? Dagi di Boston. Ah, très bien. Ad yili leqdic n yennayer. Ok. Tameɣra, inchallah, voilà, ad nejmeɛ. Ad tgerrez. Ad ḥeḍren, ad ferḥen, ad kksen akk. Tura, ahit, tayagi d-nniḍ akka, justement, yella akka yiwen usteqsi-nni deg les réseaux sociaux tura, ṭṭalay tettili tagi tura, bon, imeḥbas n ṛṛay d imeḥbas n ṛṛay, umbeɛd les chanteurs diɣen, ma d-iniwem d aɣrum-nsen. Donc, d acu i tenniḍ deg temsalt-agi i yecompliquin akka? Est-ce que ttilibrin medden imdanen deg leḥbas, neɣ amek? D acu-tt tikti-k par rapport? Axaṭer c'est un sujet, ma akken ad d-iniwem, compliqué. Oui, nekki, à mon avis, tikti-inu nekkini, ma yella yiwen, un chanteur, neɣ iɣenna f imeḥbas n ṛṛay, neɣ d asmekti, c'est-à-dire lḥaǧa d lɛali. Hommage. Et voilà, c'est bien sûr, des fois, ce qui est bien de rendre un hommage, c'est la personne existe. Nettwali akk les hommages i xeddmen, ad rajin lɣaci, llan lɛibad, les chanteurs ttrajin ama yemmut uchanteur neɣ kra, ulac-it, disparaît deg la scène, dinna s-rren tajmilt. Ayɣer? Nezmer ad nettarra tijmilin i lɣaci, i lɛibad i iqeddcen f teqbaylit, i iqeddcen, ad sen-nerr tajmilt autant que ils sont vivants, dagini, c'est une récompense, je pense, nutni daɣen, ils méritent d'être récompensés. Donc, d ṛṛay-iw, ad iqqim d ṛṛay-iw. D ayen yelhan, d ayen yelhan, bien sûr. Donc, nekkni ad d-nɛawed i tikkelt nniḍen, nekkni aql-aɣ ɣer tama n imeḥbas n ṛṛay, anda ma llan, d acu diɣen, am akka, tilufa compliquées. Yan, d acu ara ɣ-d-tiniḍ, par exemple, f ccna n teqbaylit, anda i yewweḍ akka tura, ma ilaq ad txedmeḍ un petit constat, est-ce que yelha akkit, est-ce que yella wanda i, d acu i teẓriḍ deg ccna, spécialement deg ccna, imi kečč d anaẓur? Sakin ɣa zzin, yezmer ḥala nemxalaf deg tikti, lukan ad d-iniɣ nekki. Bon, c'est bien parce que j'ai remarqué, ces derniers temps, tesker-d une génération des artistes, vraiment, d ayen yessefraḥen, Allah ibarek. Voilà. Qeddcen, xeddmen, sɛan des idées, de belles arrangements. Et, mais ufan Rebbi, lḥaǧa d ajdid, c'est une création, ad yili. C'est bien d'avoir des artistes comme ça. C'est des jeunes artistes i d-yessenkaren akka tura, la génération-agi. Mais ufan Rebbi ad xedmen cwiya, ayen yellan d ajdid, c'est-à-dire, c'est pas juste des reprises, non. Ilaq cwiya la recherche. Ad ilin créatif. Voilà. Exact. Donc, mais c'est bien, c'est ce qui est bien, là, au moins taqbaylit-nneɣ ur tessengar ara. Nṭallay nekk akka deg cwiṭ vidéo-tin-agi, ttḥerrikeɣ, heddreɣ d Leqbayel akka anda i ten-ufiɣ. Aṭas seg yimdanen i yebɣan ad impliquer les générations nniḍen akkit, c'est-à-dire wakken ad teqqim teqbaylit au moins culturellement akkagi. Mais d ayen yettaɛren, ur yeshil ara leqdic, llan les moyens, mais ur yeshil ara leqdic. Oui. D acu i d le message i tesɛiḍ? C'est une très bonne question. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa f la question-agi. Eh ben, c'est vrai, il y a des gens, malheureusement, il y a des gens qui négligent la partie-agi. C'est-à-dire que, yeɛni, un conseil ara d-fkeɣ, neɣ tiɣri ara d-greɣ i Leqbayel akk yettidiren dagi deg Marikan, deg yal tamnaḍt, ad syin ad ɛiwnen cwiya, ad ttaǧǧan ara taqbaylit ad truḥ kan akka. C'est-à-dire que Il y a juste une minorité, malheureusement, qui ont la volonté. I yesɛan la volonté kan ad xedmen, ad qedcen f teqbaylit, ad organizin, parce que c'est pas facile d'organiser. Akken i d-tenniḍ, akken i llan les moyens, mais ulac les volontaires. Ulac lweqt. Ulac lweqt. C'est vrai, neẓra belli ulac lweqt, lɣaci ur stuffan ara d ixeddamen dagi tuɛer cwiya tmaɛict. Mais quand même, asmi ad d-yaweḍ un événement, ad d-taweḍ lḥaǧa d taqbaylit, ilaq lɣaci akk ad d-rren tiɣri. Lɣaci akk ad ɛawnen, voilà, kul yiwen acu ara d-yefk, d afud, wa yezmer s uṣurdi, uṣurdi mu yesɛa ara lweqt, wa yezmer s ifadden-is, wa yezmer s tazzliwin-is, s tikti-ines. Voilà. Ma yella wamek, Sofiane, diɣen ad ɣ-d-tefkeḍ tikti-k ɣef wayen, ɣef cwiṭ akka i yellan stabilité-agi n tmurt, d lḥif, d iɣeblan akk i d-iɣlin fell-asen, c'est triste, c'est tellement triste ayen iḍerrun deg tmurt, tesɛiḍ akka tikti neɣ message? Oui, exactement, c'est ça. Mi ara twaliḍ ayen i iḍerrun akk deg tmurt, ça fait vraiment mal au cœur, c'est-à-dire, kečč aql-ik dagi di lɣerba, tettwaliḍ leḥwayeǧ ḍerrunt deg tmurt, deg tmurt anwa i yellan, d imawlan-ik, d ayetma-k, d lǧiran-ik, d leḥbab-ik, c'est-à-dire, ẓriɣ, nekkni nettesya, tura à chaque fois ad yili leqdic, c'est une cagnotte, neɣ akka nettesya nɛawen cwiya s udrim kan i nezmer ad nɛawen syagini, parce que ur nwala ccɣel dinna sur place. Voilà, un conseil nekkini pour la communauté kabyle, berbère, neɣ amaziɣ dagi les États-Unis, neɣ deg lɣerba, en général. J'espère, voilà, ad nili solidaires, asmi ara ɣ-d-siwlen, teḥwaǧ-aɣ tmurt, ad nili présent, ad d-nerr tiɣri-nneɣ s wayen i nezmer. Voilà. Tanemmirt a Sofiane. Tura, ur ẓriɣ ara ma tesɛiḍ akka kra n wawal n taggara, neɣ un message spécial, neɣ uqbel ad ɣ-d-tecnuḍ yiwet tezlit, axaṭer akka i d-ṭallim akka d la mandoline dagi, donc ad ɣ-d-yecnu yiwet akkagi tezlit, taɣect. Mais ma tesɛiḍ akka tura yakan message n taggara. Voilà, message taggara, ad d-iniɣ tanemmirt a Zzin, tanemmirt TQ5, tanemmirt akk i Leqbayel, anda ma llan, i iqeddcen f teqbaylit, eh ben, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, merḥba yes-wen ar dagi, anytime ma d-tuɣalem, ma d-tuɣalem, kan aql-aɣ dagi. Ma teḥwaǧem aɛdani, aql-aɣ dagi. Tanemmirt i Sofiane, tanemmirt-ik d tameqqrant. Merci a Zzin. Tanemmirt. Ayen akka tawenza, ayen tebɣiḍ dayen, telliḍ-d tawwurt ɣer tmura medden, nfiɣ dayen ur sɛiɣ tamurt, ǧǧiɣ adrar ɛlayen d wid t-izedɣen, teɛreq-iyi tzemmurt, ddiɣ d wid s-yennan aɣ-tečč twegga xir lḥut. Ayen akka tawenza, ayen tefriḍ-tt dayen, terriḍ-d tawwurt ɣer tmura medden, nfiɣ dayen ur sɛiɣ tamurt, ǧǧiɣ adrar ɛlayen d wid t-izedɣen, teɛreq-iyi tzemmurt, ddiɣ d wid s-yennan aɣ-tečč twegga xir lḥut. Neffeɣ-d tamdint n tagut, yenḥetteb Fransi 18, nwa nedder ziɣ nemmut, di lmut a ziɣ ay nɛac, di lmut a ziɣ ay nɛac. Neffeɣ-d tamdint n tagut, yenḥetteb Fransi 18, leɛmer yettazzal ifut. Qqimet a lwaldin a menɛac, qqimet a lwaldin a menɛac. Win fi testenya tmeṭṭut, lḥayat seg truḥ, i uṛumi ttseddiq arrac. Ayen akka tawenza, ayen tefriḍ-tt dayen, terriḍ-d tawwurt ɣer tmura medden, nfiɣ dayen ur sɛiɣ tamurt. Ǧǧiɣ adrar ɛlayen d wid t-izedɣen, teɛreq-iyi tzemmurt. Ddiɣ d wid s-yennan, ad tečč twekka xir lḥut. Neffeɣ-d nettnadi ɣef lqut, neɛya di lḥebs deg ulac, nwa nedder ziɣ nemmut, di lmut ziɣ ay nɛac, di lmut ziɣ ay nɛac. Neffeɣ-d nettnadi ɣef lqut, neɛya di lḥebs deg ulac, nwa nedder ziɣ nemmut, di lmut ziɣ ay nɛac, di lmut ziɣ ay nɛac. Nebda-d lḥif amaynut, deg ccetwa ar nebder tafsut, nemger-d lhemm s ulewwac. Ayen akka tawenza ayen, terriḍ-tt dayen, terriḍ-d tawwurt. Ɣer tmura medden, nfiɣ dayen ur sɛiɣ tamurt. Ǧǧiɣ adrar ɛlayen d wid t-izedɣen, teɛreq-iyi tzemmurt. Ddiɣ d wid s-yennan, ad tečč twekka xir.